Nilib lakhain ko rapho ke palo lower Tarapung sa the terang arong along arni si aparman football ke pathu jai me ke deng. Bangso team lake long chap club pupensi amen cheer pondo. Lapen bangso me long lower Tarapung BJP local committee president Mohen Togbi chetong dun. Lapen Mohen Togbi ahin pensi lama satame ingtur pot. Lapen ada professor captain football ke pathu jai me cheng pondo. Lapen pineng an sarthe terang arong along arni sia farman football ke pathu ningkan ke thom ke choga jai me beng pondo. Lapen bangso melong ke ong dung ke thege ding tum SGB lapen GB atum chetong dun. Lapen bangso a football ke pathu along ke ong dung a korte tum mate ke thege ding tum kachirab dun do. Hala tum phantame ninga klong pen kachiro pajir pot. Lapen an part tame Lapusonak taksi ke bangjilang anso tame anso se ke pathu ponje phansi kisik ponji pusi longchap club hin pen birta pangdak po. Tang tela bang soputhak etum ke cheng pen kijut arju ponsana. Duar Bogri dan Moses Strang report or India 24/7 News.